мына шіңгілдегі ырымбай не осы? Мынау ырымбайымыздың барадары болсын, мына мәнің бар дегеннен осы. Мына мен әп күйшінің баласы сол соғанмен бір табақ жейді. Сол бір дүниесін бірақтырып сол күйшекті ырымбайыңыз. Ырымбай қайда өткен екен? Ырымбай осы жылда өткен адам өзі барған, өзі домбырашы. Қай заман өткен адам? Мынау берекектегі адам барадары қазір шал болды. Өзі барған, өзі домбырашы адам деген. Бұл қай ел мынау? Сарбас. Сарбас па? Мен рапағат жағы жеткенде сарбас ырымбай деген. Ырымбайдың ырымбайдың